PKI ka teuntée saja membanggakan ateueh lôn nyoe. Karena nyang lôn peugah nyoe kon semata-mata lôn jak peugah, lôn jak mita keusalahan ureuëng droeneuh kon, tapi keunyataan memang na. Na dikheun jameun kan? Aceh Pidie prang. Ka nyan, Samalanga walak-walak. Di Aceh Pidie prang, di Samalanga walak-walak. Nyang kheun Belanda, walak-walak. Hana itong kheun jih. Ha. Wallahu alam hana itong kheun, kafé Belanda. Prang meunan jih, prang. Nyoe keuh nyoe, punca bèk hana neuteupeue Teungku meutuah. Maka jih inoe ka dipeulahé bantheur-bantheur haram jadah dum itu deh. Ha? Lulusan kesuksesan daripada dayah Mudi Riba. Nyang keu dari sinan aneuk murit bang gurèe-gurèe nyan sampoh sabit dia. Han jeuet pakèk. Nyan ureuëng peuhanco, saban ti na dayah Az-Zaitun. Dayah meunyoe di Aceh deh na dayah Az-Zaitun kan? Meunyoe di Aceh, oh, di Jawa na dayah Az-Zaitun. Di Aceh na cit cabang nyan. Cabang poligami. Hana teuteunèe ajaran na. Ijak beuet na tapi teupeue that. Peue makna poligami nyan hana teupeue droe. Ijak beuet, kok panyang-panyang ijak beuet. Ukuran 50, 40 thon teupeu bak dayah. Tapi poligami nyang kon ajaran Islam tapi dijak kembangkan. Nyan ata Syiah. Bah, ata Syiah. Hati-hati cit ureuëng droeneuh bak neubila Anies Baswedan, bah. Hati-hati. Anies Baswedan 2019 disokong oleh awak Iran. Awak kafé Syiah Iran disokong Anies Baswedan. Hana neuteupeue. Prabowo leubeh lom parah nyan di saat jih ureuëng droeneuh neupiléh, singoh leubeh dipeujiôh lom Aceh merdeka. Singoh maken dipeukreueh lom leubeh daripada darurat militer meunyoe neupiléh Prabowo neuh singoh. Nyan neumat haba kèe. Ureuëng droeneuh hana neutu'oh politik bah pih ka tuha. Bah pih bulèe-bulèe boh neuh ka putéh, tapi hana neutu'oh politik. Meurunoe lé nak carông kiban cara beupolitik. Bèk salah-salah gunakan politik, bèk bangka dibih haba suara mamèh seumudah itu geutanyoe. Neupiké peue seumudah itu untuk talakèe meuah bak bansa Aceh deungon nyawöng gob nyang ka keureubeuen seukian ploh ribèe droe? Hah? Seumudah itu? Ateueh panggong lakèe maaf, maafkan saya. Hah? Keseluruhan bansa Aceh. Modal lagèe nyan. Saboh nyawöng 100 boh hunta jak boh kifarah dilèe. Barô sah neuh Islam. Nyan meunyoe ureuëng droeneuh mantong neubila, berarti Pak Prabowo teumasok awak kah cit hai binatang, teumasok antek poh bansa kèe. Na jeulaih geupeugah? Peue na jeulaih? Kadang meunyoe hana jeulaih, payah kupeujelaskan deungon bahasa Inggris bacut. Nak muphom kadang. Kadang hana muphom bahasa Aceh. Kareuna ramé nyoe i kreh Aceh dum, hana jeuet lé bahasa Aceh. Na jak meuranto sigoe Jumat, woe gampông, alah, ka meulipék ié. Ka meulipék ié. Hana jeuet lé kheun, hana jeuet lé bahasa Aceh. Lampat man. Ikèe bulèe-bulèe boh ka putéh luwa nanggroe sinoe bahasa Aceh. Jeulaih ikèe ngon awak kah bah pih keutinggai Aceh. Kèe kon awak boh adat desam budaya droe hai lempap. Kon lagèe awak kah i Aceh tinggai keuh tapi budaya kafé ka peudoman. Ikèe nanggroe kafé kutinggai, gohlom peunah kuikot modern-modern kafé. Meunyoe keu gaya setelan, talo apa Aceh laén. Tapi nyang modern kuat cok-cok gaya fashion-fashion kafé nyan, pakèk silu puntông-puntông beudeuh aurat piôh. Opsi nyoe gohlom peunah. Opsi nyoe gohlom peunah di Aceh punyueng. Kon lagèe gata-gata nyoe tinggai nanggroe Aceh. Punyueng-punyueng syè. Pusat-pusat kadang na peurhu. Kadang aneuk-aneuk tet kadang sigoe na peurhu. Na busubang. Meuah, gasa bacut. Memang ka lahé nanggroe Aceh. Ya, ka lahé banmandum nanggroe Aceh nyang talafazkan nyoe banmandum ka lahé nanggroe Aceh. Pakon? Karma geubi lé Allah geupuwoe keudeh u Aceh. Kareuna ureuëng Aceh, ureuëng teukabo, ureuëng ria, ureuëng ugoh, ureuëng bong. Hah? Ureuëng iri, ureuëng dengki, ramé di Aceh. Nyang peue lom ureuëng-ureuëng nyang bang-bang kaya barô, nyang bang kaya barô kan tu'oh keudroe. Hah? Nyang cok karet-karet laju. Hah? Cok karet-karet, trok moto-moto, wai basah. Baik teuk lé peue? Baik teuk lé ujeuen. Hah? Oh, baik teuk lé mata uroe. Baik rhah lé ujeuen. Nyan bangga nyang hareuta geutitipkan lé Allah untuk khusus keu bansa Aceh han tapeutimang. Han tameujaga-jaga, maka jih jinoe Aceh nyan jeuet keuh lagée nyan kareuna kon buet gob, buet ureuëng droe teuh. Ha, lôn lakèe meu'ah syedara meutuah, syedara lôn nyang berbahagia. Lakèe meu'ah bri that bah. Ya, mungkin hana lôn jaweueb saleuem sapa ureueng droeneuh, lôn lakèe meu'ah cit. Ya, seubeutôi jih lôn keuneuk jak teubiet siat. Teuma bèk hana mangat, jai that ureueng sampaikan informasi teuntang si Sonan nyan, Doktor Ihsan, aneuk ié boh kaplat. Hah? Nyang mungken nèk-nèk nyang kadang bijéh, pané bijéh nyang kadang jih nyan. Nyang keu nyan kan, ikèe syok that-that na. Nyan ma jih na rôh di Pingkui watèe masa konflik, nyan ma si Ihsan nyan. Soe Ihsan nyan dih? Ya, Doktor Ihsan lah. Ha, na di Pingkui ma watèe masa konflik lé Prabowo. Maka jih sungguh that bak dibila Prabowo. Bahkan ajak bansa Aceh yue jak piléh bui seugot nyan lom. Pané aneuk bajeueng ié boh kuto nyan. Ha? Ka jak peudoktor-doktor droe, peudoktor-doktor hewan. Maka jih utak jih lagèe hewan, lagèe binatang. Nyan si Ihsan nyan utak lagèe binatang, aneuk manyak, aneuk manyak boco kondom kadang. Kadang cit aneuk manyak boco kondom buet Prabowo awai. Di Pingkui ma watèe masa konflik lahé aneuk bajeueng nyan. Maka inoe dibeudôh dong. Ié boh asèe nyan. Hah? Meu'ah, gasa bacut memang aneuk bajeueng kah Ihsan. Hana puih até ka sambot video kèe saboh. Keuneuk teutik mama ku, kucrôn keu ngon lôn. Hana peue ka cuba-cuba ngon Abu Syik nyoe. Hah? Ngon ureueng laén jeuet ka peucangklak droe keuh. Meunyoe ngon Abu Syik nyoe, hana peue cuba-cuba. Ma Jokowi kuhayô lé lom. Ma kah teuk lom. Pané ié boh leubeueng kadang cit lôn tée masa konflik kadang peulayan teuntra BKO tée masa konflik yah ma keuh. Maka lahé kah kadang hai ié boh asèe keuh. Beurani that bak kayue jak, ka jak bansa mulia lôn kayue jak piléh Prabowo. Hah? Beurani that. Soe kah aneuk bajeueng keuh? Aneuk bajeueng ié boh keudroe keuh. Hana puih até. Nyoe hana puih até kajak peuék siat. Hah? Kajak peuék bak ma keuh siat laju. Teuntang lôn. Na lakoe ma keuh presiden kajak peuék siat. Ka kuhina kah. Hah? Ka kuceumar nan kah hai asèe, hai aneuk bajeueng. Soe na beuh jak ju, peuék kaba laju teuntang Abu Syik. Bak soe na keuneuk jak peuék, jak ju. Nyoe Abu Syik nyoe kon ureueng laén, Musliadi Muhammad Jalil, nan ka lôn gantoe bèk lé na ahôi nan Abu Syik ureueng gasien nan deungoe. Gasien ku eunteuk. Nyoe nan ka lôn gantoe, nan Abu Laweueng lawét nyoe. Ataupun Abu Syik Laweueng Teungku. Kon nyan na neupatéh haba lôn peuhan. Neuanggab laju nyan aneuk bajeueng mamandum, aneuk bajeueng nyang piléh Prabowo. Payah takheun. Ya, karena apa kon? Karena nyata Prabowo watèe masa darurat militer thôn 1998 kiban dipoh bansa Aceh. Nyan aneuk bajeueng nyan pajan lahé ya? Siti Ihsan na, peue thôn lahé aneuk manyak ya? Hah? Aneuk manyak, aneuk manyak keumong bieng, keumong mieng. Peureuseh buku aneuk manyak pukoe nyan. Aneuk manyak pajoh hareuem nyang lagèe jih nyan. Keuturonan-keuturonan bui paléh keuh. Hana peue ka peucèk-cèk droe keuh ngon lôn inoe Ihsan. Ngon ureueng laén jeuet ka peucèk-cèk droe, ka preh kuseutik video kah lam pukoe ma keuh nèk-nèk lam kubu kukuih balek kugantoe jak kafan likèe. Hah? Ka preh. Hana lom kuseutik video kah, hana kuseutik bunoe hana paih sang. Kureueng gasa sang bacut. Hah? Kutôp balek. Preh kuseutik laén lam pap ma keuh. Nèk-nèk keu lam kubu kukuih balek. Payah tacèk DNA inoe nèk keu lam kubu nyang ka waba kireuh nyang ka maté nèk keu lam kubu. Hah? Nèk keuh ilèe payah tacèk keuh. Tacèk DNA ilèe sigoe. Ka pap ma keuh. Galak that jak bila. Geutanyoe bansa Aceh hana hak tajak piléh. Meunyoe tateupeue droe teuh umat Islam, hana hak untuk meumiléh. Karena meumiléh nyan kon ajaran umat Islam, meunan cit politik. Politik na geupeubuet lé Nabi jameun, tapi hana geupeuwajéb. Nyan, hana geupeuwajéb Teungku meutuah. Hana geupeuwajéb. Tapi pakon jinoe na Teungku ék ateueh podium, wajéb geutanyoe beupolitik. Hana meupat-meupat lé. Hana meupat-meupat lé ka wajéb. Na ék tapiké. Ci jak tanyong siapa na geupeuwajéb lé Nabi. Ya, Nabi na geubeuet politik. Politik Nabi tidak sama dengan politik anjing-anjing serakah lagèe nyoe, lawét nyoe, kon. Hah? Hana saban. Jiôh that beda Teungku. Meunyoe politik Nabi, politik musabahat dikheun peue? Ka tuwoe lôn. Ha, musabahat dikheun, meunan kheueh politik Nabi. Tapi politik-politik kaplat lawét nyoe, ijak mita kurusi bak Ibu Pertiwi, pane na saban. Sehingga berani mengeluarkan kata-kata wajib berpolitik. Bermakna meunyoe hana soe, berarti meunyoe hana neumeupolitik, ureuëng droeneuh dosa. Jadi lagée masa thon 2019 na teuingat neuh, wajéb geutanyoe jihad. Jihad bila soe? Jihad jak bila Prabowo. Nyang bu soe, bu si Nurdin Sirik. Si munafék kaplat paléh kaplat meujakrong nyan na. Si muka itam, hana awak gampông ara. Ha, awak gampông ara jih nyan. Ha, dipicrok, hai biduek di gampông. Nan teupat gampông ara. Daerah toh. Daerah Aceh Pidie Teungku meutuah, daerah Lala keudeh. Nyang picrok hai biduek gampông nyan. Nyang si Nurdin Sirik nyan na. Ha, picrok inoe sampai duek keudeh ulée glé. Lôn teupeue mandum informasi Teungku meutuah, awak droeneuh tinggai sagai di Aceh. Informasi hana teupeue, duek dan teupeue. Nyang na teupeue carông ureuëng droeneuh duek bak jambo jaga. Hah? Preh ureuëng watée na peureulée ureuëng keureuja, jak hôi ureuëng droe, nyan nyang na carông. Inoe neupeugah ateueh seudeh keuhidupan, boh peue han seudeh keuhidupan, boh peue han meularat inoe ekonomi. Seudangkan neuduek lam nanggroe nyang beurhasilan beurlimpah-limpah nyang Allah titipkan, tapi hana neujaga-jaga. Ha, tapi hana neumeusayang-sayang, hana neumeugaséh-gaséh. Inoe mandum inoe ureuëng Aceh sibuk deungon partai. Peue tujuan? Tujuan untuk membangun Aceh ataupun tujuan untuk jak peujiôh peujuangan Aceh? Ha, meunan cit keudatangan Rohingya. Keudatangan Rohingya adalah untuk memperbanyakkan suara di saat pilkada yang akan datang, Teungku meutuah. Nyoe politik bayaran keu awak Rohingya 22 triliun yang dibayeue oleh dua negara. Namphong. Israel laknatillah ngon Amerika laknatillah nyang bayeue keu Rohingya untuk diyue tampong keudeh di Indonesia, dibi makan, dibi minum, sehingga dibloe tanoh dan dibi keududukan. Nyoe keuh nyoe. Maka di Aceh picrok mandum keudeh ubena Rohingya, tumpom u laôt keudeh bék tinggai pih meusaboh. Hana peureulée. Hana peureulée na bansa-bansa bersatu untuk menampungi para refuji. Kamoe, inoe na UN palsu di Indonesia nyan. UN palsu. Indonesia nyan dia peutimang awak nyan. Ha? Dia peutimang awak luwa. Sedangkan bansa droe ramé nyang deuk-deuk troe di Indonesia nyan. Pajan an ék ditampong bansa luwa meunyoe kon nyan politik. Politik untuk memperbanyakkan suara di saat pilkada. Nyoe na salah sidroe di antara peuet droe calon presiden, na di antara salah sidroe nyang menampungi para Rohingya. Neupatéh peue lôn peugah? Ha? Ureuëng droeneuh neuteupeue sagai, kan? Ha? Nyang neuprediksi nyang seudetil-detil jih, kan? Hana neuteupeue. Ya, payah dibahas lé Abu. Nyan na neuteupeue lam. Nyan na salah sidroe jenderal angkatan laut yang membebaskan kedatangan Rohingya u laôt Aceh. Kamoe. Hai. Halo, bék teungiek-ngiek. Namphong. Na jeuet basa Aceh? Na jeuet. Ha, nyan na jenderal salah sidroe. Ha, peue keu sidroe, peue keu dua, wallahu alam, na koneksi dengan pemerintah yang mencalonkan diri keu sebagai anggota presiden nyoe pilpres. Ka meuho Teungku? Meuho kan? Ha, meunyoe meuho timang-timang, kaji-kaji siat, neunilai-nilai siat keudroe. Ék na timang haba sigam pukoe nyoe peue na? Ék na timang haba asée nyoe peue na? Alhamdulillah, haba asée nyoe, ha, mutlak 100% keunyataan lahé peue nyang ka tapeugah ka nyoe. Na meuleset. Ha, hana kan? Kareuna ilôn kon kujak bila ureuëng-ureuëng munafék, ureuëng-ureuëng musyrik, bahkan ureuëng-ureuëng koruptor dan para-para teungku-teungku, teungku jahiliyah. Lôn hana peureulée lôn jak bila, peureuti kaplat-kaplat nyan dum. Karena kebenaran nyan milik Allah, Teungku. Kon milik para penjual ayat Allah. Bah, kebenaran nyan milik Allah sesungguh jih. Di saat na ulama berbuat salah, bék neutupi lé ureuëng droeneuh. Cron, buka rahasia. Padahai nyan som-som rahasia-rahasia ureuëng nyan pih hana manfaat dan hana faedah sama sekalipun. Ka nyoe, sama sekalipun. Di saat ureuëng droeneuh som-som keubeujatan para gurée-gurée maupun aneuëk gurée, beumakna ureuëng droeneuh ka neusom keusalahan. Jika ureuëng droeneuh neusom keusalahan, maka tidak akan timbul keubeunaran itu. Hai Teungku, bék neujak beuet panyang-panyang that. Kulha keu bu, kulhu keu beulanja. Aji lagée nyan Teungku meutuah. Aji lagée nyan mantong seumbahyang watée ciret, meuratéb watée geumpa mantong ka jeuet. Hah? Ureuëng droeneuh meuharapkan pangkat, ka nyoe? Ha, meuharapkan pangkat bak Jokowi, meuharapkan pangkat bak peumeurintah, meuharapkan ka real nibak peumeurintah. Maka meucalonkan diri keu anggota-anggota bui seugut. Hana neusadar nyang seusunggoh jih ureuëng droeneuh nyang ka neucalon droeneuh keu anggota-anggota hewan nyan nakeuh